Todo por retiro 2022 K 250 UF o K 113 modelo 2022 línea 17 Itano 232. Espero que le guste también, soy el estreno mundial esto. No se va acá, se lo subo a mi Instagram. Pablo Cucarat PHC, lo que le gusta. En el Facebook Live, Pablito Cucarat, lo que le gusta. Apenas subo a Twitter, en Pinterest, en todos lados. Lo voy a subir en todos lados. 132 autobús de caña K201 o K113. Espero que le guste también. Frenos machos mundiales. Espero que le guste. Espero que se escuche bien el sonido rugir de caña. Autobús Retiro 2021. Después le voy a etiquetar a Sonibus para que lo suba. Que lo suba a YouTube. Fin del video, amigo. Ahora lo subo.